Pab niag Hmoob Nplog teb no cog liaj tais coj da dej yom ntawd no. Da haib tsis haib. I tried to wash myself, she keep complaining, Mom. Then let me go in front of her. She said she Muaj cov nyob nram qab li na. I was like, damn. Tus plhws no tseem plhws mob tshaj tus ntsaum tom thiab. Koj pab mus xyuas tau ib qho niag av. Kuv mam xa koj. Mus xyuas tau ib qho niag av nyob tim niag yawm txiv xov txiab lawm na. Es muaj ob niag dej loj li no los sib koom tiam. Thiab Phaj, Phaj yog tus sab tshaj hnub no Phaj ntau ob teg. Lawv pom lawv cov peb tau nyiaj. Tau nyiaj kuv mam coj nej mus noj fawm. Es ua live ces tau nyiaj tiag, es phooj ywg twb ua heev na. Kuv qhia neb no tias neb ua ib hnub ua ib daim live. Kuv lam dag neb xwb na. Dag neb xwb. Kuv twb hais tias kuv txog yim tod los lawv tham txog qub los nkauj, los txog tom nej los tham txog qub los nkauj na. Lawv mas tham txog lawv cov qub los nkauj. Lawv tham lawv cov muaj siab tias ho. Tham koj txog yim pam.